Делаш. بسم الله الرحمن الرحيم. Тахан са къамаьл де безам бар вай мехкахой бий, царга, Пригородни районе баьха-баьха, укхаза хьалбаьхка, укхаза бахаш бола вай мехкахой. Боккъала дехар дар шуга. Байначарех Дала гешт долда, Дала къахетам болба, ваха бирза метка Дала даькъала йойла. Укхаза сага вай Пригородни районе вай кашамаш дий, из кашамаш даьша ца латтийтар. Укхаза нагахьа санна верда кхалха саг хуле, Дала ма дахьалда, Ӏо а вихье шоай кашамашка, из нах дӀабехка. ХӀана аьлча, цига чу багӀаш болча наха, нах къамаьл хиннад тха, цар йоах, шоаш хьал ца боагӀе, укхаза шоай кашамашка нах мукъа дӀабехкабалар цар. Уж кашамаш я, цигара кашамаш я, вай кашамаш дӀадаха кийча ба шоана вай лоалахой, цига бахаш бараш. А вай цига нах дӀабехкаш хилча, уж кашамаш маьрша хургда вай. Боккъала шоайга Даьла пайхамараш, шоаш дӀахозаш дале, шоай верда саг хьал а вихье, шоай кашамаш дӀаволла, шоаш хьал ца долхе, из кашамаш ледара хургдоацаш, хӀанз дукха ха йоаццаш, цига мишта планашка бахаш бола нах шоаш жайрхьа юрта цхьа саг дӀавелла, Лаьнов Муса яхаш саг ва, Жабраила воӀ. Цига мишта из дӀахьавелла, корзагӀбаьнна вай лоалахой кхийстаб цига. НаӀарга баьхка Ӏаьдал хиннад, бокъо мичай шун, разрешени еза, уже ца даьнна, саг дӀаволла разрешени еза яхаш даьнна вай гӀулакх. Оаш из нах цига дӀабехке, саг, нах наӀарга тӀахургбац, вай кашамаш, вай дорг хургда, мотт вай болх хургда. Боккъала из дехар да шуга. Дала аьттув боаккхалба шун, Везан Даьла. Цхьаькха цхьа дехар дар са. 23-гӀа февраль ба хӀанз хьатӀабоагӀаш. Цу дийнахьа мехка тезет да, е гӀалгӀай къам мел латтача хана из мехка тезет хургда вай. Вай дай, вай ноаной, вай вежарий, боккхагӀа бола йижарий, Сибре Ӏобахийта. Дукха нах цига, кхоалагӀа дола дакъа адам цига дӀадихкад, дӀаденад вай, байна дӀабаьннаб цига. Шийла, мацалла, лазар. Цига из Ӏасап а ийза цӀабаьхка вай дай, ноаной, вежарий, йижарий цхьан шоай укхаза дӀабаьннаб. Боккъала из де мехка тезет да шоана. Цу дийнахьа йоагӀар-йодар, саг йоалаяр, дӀаяхийтар, из хӀама соцадаре бахьан дар оаш. Из ха а ховш, из машенаш хьал Ӏохеркаш, сигналаш етташ, герз детташ, цу дийнахьа хеста боацаш, шоаш дӀахаза дале, шоай хӀара цӀагӀа мел вахачарга яхар аз. Боккъала из хӀама цу дийнахьа соцадеш бахьан дар. Вай къаман тезет да шоана, къаман. Цхьан сага дац, шин сага дац, деррига къаман тезет да шоана цу дийнахьа. Цу дийнахьа, цу вай латташ йола мемориальни комплекс, цу метташка вӀашагӀкхийтта нах ба, дукха нах дӀатӀавода цига. Вай мехка тезет дар ховргда шоана. Нах вӀашагӀкхийтта цига мешка яхаш дукха ха езац шоана. Цхьа сахьат, ши сахьат мара даккха езац. Боккъала цига дӀа а даха, цу метташка дӀа а этта, вай байначарна маьл кхайкабаь, Даьла цӀи яьккха, цига шо дӀа-хьа къоастаргда вай. Дала барт цхьа болба вай. ТӀаккха цхьаькха дар тха тӀатоха. Вай хьакимаш бий, цига хьабоагӀача хана, вай гӀалгӀай оамал хӀама хой шоана, керта тӀатилла хӀама хилийта боккъала. Вай гӀалгӀай дог дӀахайта. Корта берзан зизаш, дехкаш дола зизаш дий, вай къонахаша дихка дац шоана зизаш. Дехке кхалнаха дехке зизаш. Ну, къонахаша зизаш дехкаш дола. Хьалхарий дӀабаха, цхьа къонах вайнавий шоана зиза бе долаш, цхьаннахьа ваха. Боккъала вай гӀалгӀай дар дохадергдац вай. Шоаш дӀахозе оаха, хьалдер къам да шоана, шуга яхар оаха. Цига хьадоагӀа хоза гӀалгӀай дог ха а ховш, вай гӀалгӀай Ӏаьдалах, вай байна наха, царна маьл кхайкабаь, йистхинна, къамаьл даь, маьл кхайкабаь, дӀагӀоргда вай. Даьла раьза хилва шоана, ладувгӀа.